Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ студире Надежда Яковлева сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Шупашкарти ҫуртсенчи лифтсене юсама тата улӑштарма 54 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫӗнӗ Шупашкарсен физкультурниксен кунне ҫӗнӗ стадионта кӗтсе илмелле. Республика Пуҫлӑхӗ хула ертӳҫисен умне ҫакӑн пек тӗллев лартрӗ. Светлана Захарова пӗр ӑмӑртура тӑватӑ ылтӑн илнӗ. Вӑл полицейскисемпе пушарнӑйсен пӗтӗм тӗнчери вӑййинчен таврӑнчӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паян ӗҫлӗ ҫул ҫӳревпе Ҫӗнӗ Шупашкарта пулчӗ. Унта вӑл Пионер урамӗнчи футбол стадионне, троллейбус управленине, Шупашкарти пӑрӑхсен заводне, Магнит лавккана тата ытти вырӑна ҫитрӗ. Спутник хулара пурӑнакансем НАВЭК управляющи компанин ултав серепине лекни, автомобиль лартмалли парковкӑсем юрӑхсӑрри, урамри ҫулсем шӑтӑк-путӑклӑ, кӳленчӗклӗ пулни пирки каласа кӑтартрӗҫ. Транспорт ҫул ҫӳревӗпе, унӑн хакӗпе кӑмӑлсӑррисем те тупӑнчӗҫ. Ирхи 7 сехетрех Ҫӗнӗ Шупашкарти ача-пӑчапа ҫамрӑксен пӗрремӗш спорт шкул таврашӗнче техника сасси илтӗнет. Тин ҫеҫ сарнӑ асфальт кӗрпекленсе выртать. Ҫул айккипе халь бетон яраҫҫӗ. Ҫак ӗҫе пурнӑҫлама пӗлтӗртенпе республика хыснинчен 7 миллион тенкӗ, тепӗр миллион та 700 000 тенкӗ Ҫӗнӗ Шупашкар хули уйӑрнӑ. Кунта ятарлӑ кавир сарма, чупмалли ҫулсем хатӗрлеме, куракансем валли лармалли вырӑнсем тума палӑртнӑ. Михаил Игнатьев правительство ушкӑнӗпе физкультурниксен кунне кунта ирттерме ятарласа килме шантарчӗ. Троллейбус управленийӗнче тӑрӑшакансем те ҫак футбол вӑййине хутшӑнӗччӗҫ. Анчах вӗсен ыйтӑвӗсем тата ҫивӗчрех. Пӗчӗк ӗҫ укҫипе ӗҫлес кӑмӑл ҫук. Хӑшӗ-пӗри вӑтамран 5-6 пин тенкӗ алла илнине пӗлтерчӗ. Пурӗ кунта 244 ҫын тӑрӑшать. Троллейбус водителӗсем, кондукторсем, слесарьсем, электромонтерсем ҫитмеҫҫӗ. Кӑҫал кунта виҫӗ ҫӗнӗ троллейбус илме палӑртнӑ. Вӗсен пӗтӗмӗшле хакӗ 18 миллион тенкӗ. Вӗсенчен ҫуррине республика тата хула хысни саплаштармалла. Республика Пуҫлӑхӗ управленийӗн картишӗнче кивелнӗ троллейбуссем тата катер выртнине асӑрхарӗ. Вӗсене пурне те тӗслӗ металла леҫсе хушма укҫа тума сӗнчӗ. Унччен маларах Лапсарта пулнӑ, халӗ Ҫӗнӗ Шупашкара куҫнӑ пӑрӑх завочӗн ӗҫӗ-хӗлӗпе республика Пуҫлӑхӗ кӑмӑллӑ юлчӗ. Уйрӑмах ҫӗнӗ йышши тавара пысӑка хурса хакларӗ. Ҫавӑнпа патшалӑх политикин меллӗ саманчӗпе усӑ курса Хӗвеланӑҫ Европа, Хӗвеланӑҫ Китай проектпа килӗшӳллӗн Раҫҫей хулисем витӗр выртакан суту-илӳ ҫулне тума хутшӑнмалла терӗ. Завод кӑларакан канализаци пуссисемпе тивӗҫтерме май пуррине пӗлтерчӗ, конкурса хастартарах хутшӑнма сӗнчӗ. Магнит лавккара вара чӑваш таварӗсем ҫукпа пӗрех. Вӑрнар кӑлпассийӗ Етӗрне сӗчӗ ҫеҫчӗ. Ытларах кӳршӗ республикӑран тата кӑнтӑр хулисенчен кӳрсе тавар. Чӑваш сӑри пур, анчах чи аялти сентре ҫинче, куҫ умне курӑнмасть. Куншӑн лавккари хӗрсене сӑмах лекрӗ. Эрех-сӑра хакне тӗрӗслес туртӑм фанфуриксем патне илсе ҫитерчӗ. Михаил Игнатьев Интернационал воинсен урамӗнчи аптекӑна ҫитсе курчӗ. Унта чӑнах та уйӑх каялла пуҫа минретекен шӗвексем сутма пӑрахнине пӗлтерчӗҫ. Унсӑр пуҫне кун каҫипе вӑл хулара пурӑнакансемпе тӗл пулса калаҫрӗ, вӗренӳ учрежденийӗсене ҫитсе курчӗ. Пур ҫӗрте те пулнӑ хыҫҫӑн хулан экономикӑпа социаллӑ лару-тӑрӑвне тишкерме палӑртнӑ. Регина Кубайкина, Сергей Рябчиков, Республика. Паян Чӑваш Ене 22 Украина ҫынни килмелле. Кун пирки Украина регионӗсене тата унтан тарса килнӗ ҫынсене пулӑшас тӗллевпе йӗркеленӗ ӗҫ ушкӑнӗн ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. Республикӑри предприятисем беженецсен Ростов облаҫӗнчи лагерӗнче вакансисен ярмӑрккине ирттернӗ. 17 ҫын Шупашкарта ӗҫе вырнаҫма кӑмӑл тунӑ. Шӑпах вӗсем Чӑваш Ене килеҫҫӗ те. Хӑшӗ-пӗри ачапа. Ҫавӑнпа 22 ҫын валли вырӑн хатӗрлеҫҫӗ. Маларах Чӑваш Ене 70 ытла ҫын килнӗччӗ. Вӗсем халӗ документсем тӑваҫҫӗ, ӗҫе вырнаҫаҫҫӗ. Ҫӗнӗ ҫуртсем тунипе танах киввисене те юсаса пӑхса тӑмалла. Шупашкарта балконсене улӑштарни пирки хамӑр кӑларӑмсенче пӗлтернӗччӗ. Ҫавӑн пекех лифтсене ҫӗнетес енӗпе те программа ӗҫлет. Шумилов, стрелоксен 224-мӗш дивизийӗн урамӗсенчи ҫуртсенче ҫӗнӗ лифтсем вырнаҫтарнӑ та ӗнтӗ. Вӗсем мӗнлерех ӗҫленине хула пуҫлӑхӗ Леонид Черкесов хак пачӗ. Шупашкарта нумай хваттерлӗ ҫуртсенче 3 пине яхӑн лифт ӗҫлет. Вӗсенчен 130-ӑшне 30 ҫул каяллах вырнаҫтарнӑ, 630-ӑшне 25 ҫул каялла. Кӑҫал кивӗ лифтсене улӑштарма тата юсама 54 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. 2011 ҫултан пуҫласа 123 лифта ҫӗнетнӗ. Кӑҫал тепӗр 43-шне йӗркене кӗртмелле. Халь хута кайнӑ лифтсем питӗ меллӗ тата ҫутӑ. Хула пуҫлӑхӗ вӑй лапамӗсене те хак пачӗ. Картишсенче турниксем тумаллине каларӗ. ГТО нормисене кӗртнӗ май халӑха спортпа туслашма меллӗ условисем кирлӗ. Ҫавӑнпа та спорт аталанӑвӗ ҫивӗч ыйтусенчен пӗри. Ҫул ҫинче пӑкӑсем пулнӑран автомашина водителӗсемпе пассажирсен чылай вӑхӑт ҫухатма тивет. Ҫак йывӑр лару-тӑруран тухма ҫулсем тумалла, пуррисене реконструкцилесе анлӑлатмалла. Пурӗ Шупашкарта тӑхӑр лаптӑка сарма палӑртнӑ, вӗсенчен пиллӗкӗшне кӑҫал туса пӗтермелле. Специалистсен шучӗпе, Ленин проспекчӗпе Гагарин урамӗсем хӗресленнӗ вырӑна тахҫанах юсаса пӗтермелле пулнӑ, газ пӑрӑхӗсене куҫармалли юлнӑ. Анчах водительсем лару-тӑру лайӑхланнине туйма ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ. Пӑкӑсем сахалтарах-мӗн. Мӗнпур ӗҫе ҫитес эрнере вӗҫлемелле. Кӑҫал тӗп хулара ҫулсене юсама хыснаран 40 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Мӗнпур юсава ҫурла уйӑхӗн вунпиллӗкмӗшӗччен вӗҫлемелле. Шупашкарта пурӑнакансемшӗн хула кунӗ тӗлне ку пысӑк парне пулмалла. Коммуналлӑ хуҫалӑх халӑх хушшинче яланах тӗрлӗ ыйту ҫуратать. Управляющи компанисем хӑйсен ӗҫне тивӗҫлӗ пурнӑҫламанни е тӑкаксемпе тӳлевсем пирки тулли информаци паманни, ҫӗнӗ микрорайонсенче ҫулсем туманни. Шупашкар администраци ирттернӗ хӗрӳ линире хальхинче те сахал мар ыйту пулчӗ. Вӗсене хула администрацийӗн пуҫлӑхӗн ҫумӗ Герман Александров уҫӑмлатрӗ. Кременски тата Ашмарин урамӗсем хӗресленнӗ вырӑнта пурӑнакансем ҫӳп-ҫап контейнерӗсене картапа уйӑрманни пӑшӑрхантарать. Кун пирки вӗсем Южный управляющи компанине пӗрре мар пынӑ-мӗн. Усси пулман. Калаҫнӑ май управляющи компани пухусем ирттерменни паллӑ пулчӗ. Мӗнле ӗҫ тунисене хут ҫинче ҫеҫ кӑтартаҫҫӗ. Вӗсене почта ещӗкне пӑрахаҫҫӗ. Герман Александров вырӑна тухса лару-тӑрӑва тишкерме сӑмах пачӗ. Хулара пурӑнакансем ҫӗнӗ микрорайонсенче пассажир транспорчӗ валли ҫаврӑнма вырӑнсем ҫуккипе кӑмӑлсӑр. Унсӑр пуҫне ҫӗнӗ ҫулсем тунӑ чухне вӗсене тӳрех сарлакарах пӑхса хумалла. Хула ертӳҫисем кунпа килӗшеҫҫӗ. Паян, шел те, ҫӗнӗ микрорайонта ҫулсем тӑвассипе икӗ ҫула яхӑн кая юлса пыраҫҫӗ. Герман Александров палӑртнӑ тӑрӑх, лару-тӑрӑва лайӑхлатмалли майсем шыраҫҫӗ. Кӑҫал, калӑпӑр, Айки тата Фучик урамӗсем хӗресленнӗ вырӑнта ҫул унки тума пуҫлӗҫ. Ун чухне Богдан Хмельницкийпе Фучик урамӗсем хӗресленнӗ вырӑнта хальхи пек пӑкӑсем пулмӗҫ. Телефонпа шӑнкӑравласа ҫитнӗ тепӗр ҫын вара тӑлӑх ӳснӗрен кӑҫал тӳлевсӗрех хваттер илнӗ. Куншӑн вӑл ҫав тери хӗпӗртет. Анчах ун пӗр ыйту пур. Хваттере приватизаци тума юрать-и? Саккунпа килӗшӳллӗн юрамасть, вӑл ҫурт-йӗр фончӗн харпӑрлӑхӗ. Анчах хӗр ӑна патшалӑхран тара илсе пурӑнма пултарать. Ҫакна валли ҫурт-йӗр фончӗн управленине каймалла. Ҫакӑн йышши тӳрӗ линисем чӑнласах хӗрӳ иртеҫҫӗ. Халӗ акӑ коммуналлӑ тӳлевсем улшӑннӑран халӑхӑн каллех ыйтусем ҫураласси куҫкӗрет. Специалистсем вӗсене хуравлама хатӗр. Утӑ уйӑхӗн 21-мӗшӗнче сакӑр сехетрен 12 сехетчен 23 50 42, 13 сехетрен 15 сехетчен 23 50 62, 15 сехетрен 17 сехетчен 55 30 01 номерсемпе шӑнкӑравласа уҫӑмлатма май пур. Паян Раҫҫейри ҫыхӑну ӗҫченӗсен профсоюзӗн ертӳҫисем Шупашкара килсе ҫитрӗҫ. Тӗп тӗллев – ҫыхӑну тытӑмӗнчи ҫитменлӗхсене сӳтсе явасси. Лару савӑнӑҫлӑ хыпартан пуҫланчӗ. Ҫыхӑну уйрӑмӗнчи тава тивӗҫлӗ ӗҫсемшӗн тата нумай ҫул тӳрӗ кӑмӑлпа ӗҫленӗ хастарсене Раҫҫейри ҫыхӑну ӗҫченӗсен профсоюзӗн председателӗ Анатолий Назейкин хисеп хучӗсемпе чысларӗ. Ҫыхӑну уйрӑмӗнчи ҫитменлӗхсемпе ума лартнӑ тӗллевсене пурнӑҫлас тӗлӗшпе профсоюз тӗрлӗ хулана ҫитсе курма тӗллев лартнӑ. Кунта вӗсем Хусантан килнӗ. Чӑваш Енре 38 ҫыхӑну предприятийӗ ӗҫлет, пурӗ унта 5000 яхӑн ҫын вӑй хурать. Вӗсен вӑтам ӗҫ укҫи 19 000 тенке яхӑн. Ку пӗлтӗрхинчен 5% ытларах. Брюссельте иртнӗ полицейскисемпе пушарнӑйсен пӗтӗм тӗнчери вӑййине пирӗн паллӑ ентеш, Раҫҫей чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин Чӑваш Республикинчи тӗп управленийӗн ӗҫченӗ, шалти служба майорӗ Светлана Захарова хутшӑнса ҫӗнтерӳпе таврӑнчӗ. Раҫҫей пӗрлештернӗ командин пухмачне тӑватӑ ылтӑн илсе килнӗ вӑл. Тӗнче шайӗнче палӑрнӑ спортсменкӑна паян Шупашкарти чукун ҫул вокзалӗнче савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура кӗтсе илчӗҫ. Пӗтӗм тӗнчери полицейскисемпе пушарнӑйсен вӑййи Брюссельте утӑ уйӑхӗн вуниккӗмӗшӗччен пуҫласа ҫирӗммӗшӗччен иртет. Унта кӑҫал та ытти ҫулти пекех тӗнчери 56 ҫӗршыври чи вӑйлӑ спортсменсем хутшӑнса хӑйсен вӑйӗпе ӑсталӑхне 37 тӗрлӗ тупӑшура тӗрӗслеҫҫӗ. Ҫӑмӑл атлетсен хушшинче пирӗн ентеш те палӑрнӑ. 800 тата 5000 метрлӑ дистанцисенче пӗрремӗш пулнӑ вӑл. Пӗр километр ҫурӑ тата ҫичӗ ҫухрӑм та 300 метрлӑ дистанцисенче те финиша пуринчен малтан ҫитнӗ вӑл. Ку соревнование питӗ хӗмхенсе хатӗрлентӗм. Ман питӗ ку соревнованинче выступать тӑвас килетчӗ. Манӑн эпир командӑпа пуҫтарӑнса карӑмӑр хамӑр МЧС командине мала кӑларас тесе. Пирӗн пула пӗлчӗ, эпир пурте савӑнӑҫлӑ. Светланӑшӑн йӗрке хуралҫисен хушшинчи пӗрремӗш ӑмӑрту мар ку. 2011 ҫулта Нью-Йоркра иртнӗ Пӗтӗм тӗнчери полицейскисемпе пушарнӑйсен вӑййинче 3 ылтӑн тата 2 медаль ҫӗнсе илнӗ вӑл. 2015 ҫулта спортсменкӑн Раҫҫей тата Чӑваш Ен чысне Америкӑра хӳтӗлемелле пулать. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Антон Вовк. Патӑрьел тӑрӑхӗнче ҫак кунсенче Алексей Кокель ӳнерҫӗ ячӗпе пленэр иртет. Тӗрлӗ хуларан тата ҫӗршывран художниксем килсе чӑваш ӑстине хавхалану кӳнӗ тӑрӑха хӑйсен картинисенче сӑнлаҫҫӗ. Кокельсен йӑхӗ Турханта паян та пурӑнать. Николай Пирожков акӑ пултарулӑхпа мар, хастарлӑхӗпе тата ӗҫченлӗхӗпе палӑрнӑ. Республикӑри паллӑ хурт-хӑмӑр ӑсти вӑл. Николай Пирожковӑн мӑн аслашшӗнчен салтакра хушамат мӗне пӗлтернине ыйтнӑ. Кукӑль вырӑсла пирог тенӗ вӑл. Эппин мӗн кокелӗ пултӑр? Пирожков ҫырса хунӑ документа. Ҫакӑн пек кокельсен пӗр тӑхӑмӗ Пирожковсем пулса тӑнӑ. Николай Петрович Пирожков ҫиччӗмӗш ӑрури хурт-хӑмӑр ӑсти. Паян ун утарӗнче 200 ытла вӗлле. Республикӑри чи пысӑк утар ку. Пирӗн тӑрӑхра ҫӑка йывӑҫҫи нумай. Ҫак ҫӑка йывӑҫҫи вӑл питӗ лайӑх паха пыл парать. Эпир ҫакна халь вӗллерен илетпӗр, медогонки ҫине хуратпӑр та качча тӑватпӑр. Кӑҫалхи ҫул пыл нумай, тет Николай Пирожков. Кашни вӗллерен пӗрер фляг ҫутҫанталӑкӑн шӗвӗ ылтӑнне илме палӑртать вӑл. Пыла шӑпах ҫак сӑмахсемпе мухтать утарҫӑ. Анчах пыл илесси тӗп тӗллев мар. Николай Пирожков хуртсем ӗрчетессипе ӗҫлет. Эпир килес умӗн ҫеҫ 160 ҫемье сутнӑ-мӗн. Шурӑ пичетленӗ пыл ку. Вӑл среднерусский ӑратлӑ вӗлле хурчӗсем ҫинчен калать. Чистый ҫӑка пылӗ ку. Кӑшт вӑхӑт иртсен вара чечек пылне юхтарӗҫ. Утарҫӑ хуртсем валли ятарласа ҫаран ӳстерет. Мӗнле курӑк акмаллине чылай вӑхӑт тӗпченӗ. Кӑнтӑртисен ҫеҫки уҫӑлса ҫитичченех тӑкӑнать тет. Ку меллех мар. Ҫурҫӗртисем вара шӑпах хӑтлӑ туяҫҫӗ кунта. Пӗлтӗр Новосибирски облаҫӗнчен ак ҫак мордовник шароголовый вӑрлӑхне илсе килтӗмӗр. Ҫакӑнта акрӑмӑр эпир ӑна пӗрле донникпе пӗрле. Шӑтса тухрӗ вӑл. Кӑҫал ҫеҫкене ларчӗ. Пӗр ҫеҫке ҫинче темиҫе хурт та ларать. Питӗ лайӑх ӗҫлеҫҫӗ. Ҫиняк халь пӗтрӗ ҫиняк ҫеҫки, фацели те пӗтрӗ. Мордовник ҫинче ӗҫлеҫҫӗ. Вӑл августра как раз ҫеҫке ларать. Пӗр гектар мордовник шароголовый пӗр тонна таран пыл пама пултарать. Утарҫӑ йӑхӗ малалла та тӑсӑласси пирки иккӗленӳ ҫук. Николай Петровичран унӑн мӑнукӗ Кирилл пӗр утӑм та юлмасть. Пыл уҫлама мар, ытларах ҫиме юрататӑп тет пулин те, сӗрлекен хуртсенчен пӗрре те хӑрамасть вӑл. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Елена Гальперина, Андрей Шоклев. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Канмалли кунсене лайӑх ирттерӗр.